Halo sahabat mancing, salam wadarmania. Para wadarmania, hari ini kita mau mancing ikan wadar lagi, masih menggunakan umpan jitu, yaitu umpan cacing lumpur. Umpannya sangat bagus sekali untuk mancing ikan wadar. Spot kita di pinggiran sawah, ikan wadarnya banyak sekali di sini. Nantikan strike yang bertubi-tubi. Acam Jo, strike Jo, wader Jo, strike kita. Lah, kok kenanya di luar ini Jo? Enggak kenanya di matanya Jo. Jambret nih Jo. Mungkin ikannya kebanyakan nih Jo. Waduh Jo, baby wader Jo, baby wader Jo. Ya udahlah, yang kecil kita rilis aja Jo. Waduh Jo, waduh Jo, wader lagi Jo. Waduh Jo, kok kenanya gini Jo? Ikannya kena di ekor Jo. Wajam Jo. Wah, kamu strike kita Jo. Kalahkan yang sebelah. Saingan bos, jangan kalah saingan kita bos. Kok sore bos ya? Iya gitu. Dapat ya warnanya. Ini makan terus ya, tapi dapat. Panen habis lagi. Masa ada wadah yang agak besar dikit. Super bucinya loh. Mungkin lah. Nah, kamu. Wah. Ya Allah, ternyata lumayan Jo, lumayan Jo. Pun lagi. Wah, ya Allah Jo, ya Allah Jo.
Akhirnya dia trek juga. Ya Allah gas, tolong gas. Hai, semangat Jo. Woi, lepas lagi. Abon ơi. Ôi. Abon wadah ya. Abon wadah.